Ayatan nagagayem ka nakabsata, iti dayto gundaway, itadmi iti pamindisyon ni Apo Diyos amarignayo. Kiti yabrasami kada kayo, iti parabor na. Iti dayto nga trimestre, adalin tayo, iti libro, iti aramid. Kitaan tayo nung kasatnoan ang rugi, iti trabaho na Apo Jesus sa Jerusalem, kad nung kasatno dayto nga rimang ay, babaan, iti panakabalin, iti Espiritu Santo. Siya iti gayumyo, ni Pastor Marvin Diaz, nga kadwayo, iti panagadal, iti nasantuan na kasuratan, iti daytoy, at trimestre, iti panagadal tayo, iti eskwela sa Batina. Kadwak mo ditoy, ni Pastor Gaspar. Pastor, agyaman tayo, iti kundaway, nga intud mo, iti daytoy nga panawon, tapos iti kasta, makadwada ka, kadwa tayo, dagiti ito na kapsat, tapos agadal tayo, iti sasaw na pa, isusket, kalyan tayo, anasaya at nuan niya iti kay bugasan na, iti libro, iti aramid, ken no kasano nga rimbang ay, iti iglesia. Iso nga ito na kapsat, kaduan da kami, iti daytoy bunga trimestre, nga adalin tayo, iti sao ni Apo Diyos. Agyaman naklaunay, iti gundaway, iti panakipasik kumet, iti daytoy nga panagadal, iti daytoy leksyon tayo, iti daytoy nga lawas, ken testamet, iti sibubukel nga trimestre. Kaya't daytoy kadakkel nga oportunidad kanyak, Pastor Marvin. Tapno ti kastakit, pasikak met ti panakaibingay, iti panakapabilag dagiti kakabsat, nang nangruna dagiti dingdingeg kinagbuibuya, ti daytoy nga programa, dito'y Northern Luzon Mission, nang nangruna ti panagadal, iti eskwela sa Batina. Ayatan nagayem ken kakabsat, ito daytoy agundaway, sagbay tayo magtuloy, awisan da kayo man, iti maysa a panagkararag. Idala na tayo ni Pastor Gaspar. Agkararag tayo amin, ayatan nga gagayem, amami nga nasantuan nga dat sa dilangit. Umasideg kami ken ka itinagan ni Apo Jesus. Tapno ti kasta adalan mi, daytoy manen adal ti daytoy nga lawas. No kasano nga dagiti anak mo kitagsaksi iti sangalubungan. Idalan da kami babayan ti Espiritu Santo. Ikanda kami ti kinasireb. Ikanda kami wapod Diyos itinananay apan nakaawat. Ket tulungan da kami nga mangiaplikar kadagiti panagbiag mi. Tapno iti kasta, makita kadi iti panakabendisyon tumunggal maysa kada kami. Ket awaten min ti parangkap ti Espiritu Santo. Agyaman kami wapod Diyos iti panangdalus mo, panangikat mo kadagiti mulit ti basol mi. Tapno ti Espiritu Santo. Ket nananay ti panangpabileg na nang nangruna ting kami panagadal iti eskwela sa Batina ti daytoy nga lawas. Tadaytoy ti dawat mi itinagan ni Apo Jesus. Amen. Ayatan nagayem ken kakabsat, iti daytoy nga gundaway, kitaan tayo man iti libro iti aramid. Ket iti Paulo na itadalan ta daytoy ket dakayto ti saksik. Pastor Gaspar, daytoy iti Paulo na, daytoy itadalan tayo. Ket anya kadi iti paset nga mayulo, nga masarakan iti aramid 1 bersikulo 8. Anya ti kunana, Pastor? Kahit kuman nga basaen tayo tinasantuan nga kasuratan, iti Ilocano, kunana ditoy, aramid kapitulo 1, bersikulo 8, ket kastoy ti mabasa. Ngem umawat kayto ti panakabalin, inton umay kada kayo ti Espiritu Santo, ket da kayto ti saksik sa di Jerusalem, ken iti suamin a Judea, ken Samaria, ken agingga ti ungto ti daga. Daytoy gayam iti nakasentruan iti adal tayo, Pastor, may papan iti panangawat tayo ti panakabalin. Dagi panakabalin nga ti Espiritu Santo, ket isu ti mangan anay kada tayo, tapno adda ti bileg tayo, panakabalin tayo met, nga makipasek iti Ebanghelyo ni Apo Jesus, tadaytoy nga Ebanghelyo, ket inted na iti tumunggal may sa kada tayo, nang nangruna, kadagiti imawat kini Apo Jesus. Kadaytoy nga Ebanghelyo, masapul gayam, nga pagbiagan tayo, Pastor Marvin. So ano, kitanta tayo ti Pastor, kat ko na dito libro ti aramid, daytoy ti makon ko na nga Great Commission, dito libro iti aramid. Ta naala iti pan nakabalin, babaan iti Espiritu
santo. Ayatan nagagayem ken kakabsat iti daytoy gundaway no agbalin tayo anapinget ken nabalegi iti panagsaksi tayo. Gayem kasapulam iti pannakabalin iti Espiritu Santo. Pastor Gaspar, iti daytoy nga trimestre ket kitkitaan tayo iti libro ti Aramid. Katadalan tayo daytoy no anya dagiti pasamak manipod kapitulo 1 ingga na kapitulo 28. Tada iti libro ti Aramid daytoy ket 28 iti kapitulo na. Ket no kita daytoy pastor nagudua iti dua. Manipod kapitulo 1 ingga na 12 iti makita dita ni Apostol Pedro. Manipod 13 ingga na 28 iti makita mo dita ni Apostol Pablo. Ket babaan daytoy nga panakagudwa na daytoy nga libro iti Aramid, pastor. Ket makaited iti nalawag nga panakaawat tayo iti libro iti Aramid. Ket manipod 1 ingga na 12 daytoy met ket nagudwa. Iti umuna nga panakagudwa na iti isu iti pannakaipasdeg iti iglesia iti Jerusalem. Pastor Gaspar. Ket ditoy libro iti Aramid makita tayo nga iti Jerusalem ijay nga nayanak iti iglesia, ijay met nga napadas iti iglesia, ijay met laeng nga napatarnaw iti iglesia ken napapigsa. So ay ito nagagayam ka nagabsat no kitaan tayo ditoy adal tayo iti Jerusalem nairugi ditoy iti iglesia. Ngam babaen iti pannakabalin iti Espiritu Santo. Daytoy iti sarsaritaan na iti umuna nga kapitulo ingga na may kapito. Ket daytoy met iti nakafokusan na daytoy Pastor Gaspar ket kadagiti Hudyo. Daytoy iti maawagan nga panangasaba iti syudad. Ta ijay idi tayan dagiti tattao. Anya pa iti sumaro pastor nga pannakagudwa na dayjay libro ti Aramid manipod 8 ingga na 12. Anya pa iti sarsaritaan na pastor? No, kitaan tayo, ken basahan tayo, iti Aramid 8 gingganat 12, pastor. At daman ti nakasentruan na. Nga, nakasentruan na, nga dagiti namati ti Jerusalem, ket inapuintaran ni Apo Diyos ida, nga masapol nga agwaras da. Masapol nga mapanda kadagiti na duma-duma nga luglugar nang nangruna ti Judea, ti Samaria, ken dagiti na duma nga luglugar. Nga iti sentro, iti iadal, may papan iti ibanghelyo. Ibanghelyo ni Apo tayong Jesus. Dahil gayam nga ibanghelyo, masapol nga may saknap. Masapol nga iwaragawag kadagiti tattao, ken masapol nga umado. Tapno ti kasta manipod dayjay panagadu. Ket adumet dagiti mabalbaliwan iti panagbiagda ken uray pay gayam pastor dayjay kababalin ken dayjay kultura, dayjay tradition dagiti tattao ket mabalbaliwan masukatan babaen iti kababalin ni Apo tayo nga Jesus. Isungayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti kapitulo 1, versikulo 8 ginggana ti 12, tuktukuyen na ken isensentro na, nagpaay ken ka ken nagpaay kanyak. Nga datayo gayam ket naayaban, tapno ti kasta isaknap tayo ti Ebanghelyo, kadagiti na duma-duma nga lugar, ken daytoy nga Ebanghelyo, isumot ti mangbalbaliw kadagiti panagbiag tayo, isun ti agbiag kada tayo, tapno ti kasta, ket sika ken siyak, ket nananay nga agbiag ti Ebanghelyo iti naldawaldaw. Daytoy ti makita nga sentro na pastor, daytoy bersikulo 8 aging gana iti 12. So ano kitaan tayo ditoy Pastor Gaspar manipod kapitulo 1 ingga na 12 daytoy ket napan iti Jerusalem. Kapitulo 8 ingga na 12 daytoy met Judea ken iti Samaria. Manipod iti syudad nga panangasaba, napan kadagiti pagtaangan, kadagiti hintiles. Ket iti kapitulo 13 ingga na 28 nga isu daytoyen iti nakafokusan ni Apostol Pablo, makita tamad nga iti panagsaksi ket napan kadagiti pungto iti daga. Napan kadagiti hintel.
Ket dagit hintel, daytoy moten ket nakita da nga iti Ebanghelyo, isu iti nang may maysa. Isu nga manipod iti Jerusalem iti Pastor Gaspar, napan kadagit Judea, Samaria, ingana ong to iti daga, isu nga dimanon iti Ebanghelyo kadatayo. Isu nga dayjay nga rugi iti Jerusalem, sagsagrapan ta itatan, dayjay damag ti panakaisalakan, nga immuna, nga naited kadagit Hudyo, itatan imayan kadatayo. So nga ito nga gagayam ken kakabsat, rubeng unay, nga ikanta ti patigna daytoy panangadal tayo iti sao ni Apo Dios. Tati Ebanghelyo dimanunan kadatayo, ket dayta nga Ebanghelyo nga isu na pa Isus makaited inanama kadatayo. Pastor Gaspar, nukit kitaan ta daytoy, apay kadi ta libro iti aramid. Anya ti rason no apay nga daytoy adadalan tayo nga isu ti libro ti aramid ket isaludsodon ta apay kadi ta libro ti aramid. Anya iti rumbeng aramidon tayo ken anya ti makita tayo ditoy tapno iti kasta adda nga mawatan tayo nga nasayat dayti libro iti aramid. Adda iti tallo nga makita tayo, Pastor, no apay nga libro ti aramid. Ti umuna, ket isu iti sarsaritaan na may papan kini Apo Dios ken dagi nadyusan nga panggep na. So nga, no kitaan tayo urod dayto yun, Pastor, sarsaritaan na ditoy, iti kinadayag ti Dios ken dagi panggep na. Daytoy ket masarakan iti aramid 17, 24 ken 25. Ay ito nagagayam ken kakabsat, pagadal kayo kada kami iti nasantuan na kasuratan, lukatan nyo iti Biblayo iti aramid 17, 24 ken 25. Pastor, anya iti sarsaritaan na iti nasantuan kasuratan. Anya iti kinunana. Basahin tayo, iti aramid 17, 24 ken 25. Kasto iti kunana. Ti Dios tinangaramid iti lubong, ken dagiti amin abanag nga daken kuana. Idinto nga isu ti Apo ti langit, ken daga saan nga agnaed kadagiti templo nga naramid dagiti ima. 25, ket dimet pagserbyan dagiti ima dagiti tattao, akas laket addaan nyaman apakasapulan nan. Idinto nga isu ti mangted kadagiti suamin ti biag ken anges ken dagiti amin abanag. No kita ang ngarodin da jay binasang pastor ko na iti Dios isu iti mangted iti anges kadagiti isu amin nga biag ken adda nga banag. Kaya naor nga sawen ipadagnag na ditoy pastor nga iti Dios isu ti gubuayan iti biag. So nga iten nga gagayem ken kakabsat, bigbigan tayo nga iti Dios iti kinadayag na ken adda iti nadyusan nga panggep na nga gayem mabalin nga sika iti aramaten na po Diyos tapno mangidanon iti sauna kadagiti tattao. Anya may pastor iti makita ta no apay nga libro iti aramid. Anya iti may kadwa nga makita ta ditoy. Ti may kadwa nga makita tayo no apay nga libro ti aramid, Pastor, ket irepresentaran na dagi pakaisentruan pagadalan iti may papantipan na kaisalakan. Isu nga daytoy aramid makita tayo ti kinapateg ti panangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Isu nga iti aramid 1 versikulo 8, Pastor, adda daytoy dagim sentro iti adal tayo, may papan iti panangayab ni Apo Dios kada tayo nga agbalin nga saksi tayo dagi panangisalakan ni Apo Jesus tumunggal maysa kada tayo. So ngayaten nga gagayem ken kakabsat, daytoy ket irepresentaran na sa laeng nga dagiti inayaban nga disipulos ken apostoles ni Apo Dios, no di pay ket kadagiti amin gayam sika ken tiyak ngay mawat ti Ebanghelyo ti pannakaisalakan ket masapul nga amwen tayo, kalkalan tayo, iti nauneg nga kay papanan daydi kinapateg iti panangisalakan ni Apo tayo nga Jesucristo, Pastor. May katlo, Pastor, ket anya pa iti kunana dito ket iladawan na pay iti iglesia iti rugi
no kasatno nga iti iglesia ket napanda nga saba, ken no ti iglesia ket kasatno da nga pinataray. Kaya nang orgasawen, Pastor Gaspar, iti umuna nga iglesia, adu dagiti karit nga napadas da. Kada ito nga napadas da nga karit, nang ted kadakwada itinananay, tapno mabukal itinasayaat nga panangasabada, ken panangidalan da iti iglesia. Kano, haan ko mga naipungan da ito'y itinapintas ka kapadasan da, babaen iti panangidalan ti Espiritu Santo, haan ko mga dimanon kadatayo. Ngayon babaen iti panangi tedda iti banghilyo kadag iti tattao, iso nga dimanon kadatayo. So iti da ito'y Pastor Gaspar, tagit kitaan tayo iti umuna nga kapitulo iti Aramid. Anya kadi iti panakasiggasigay na, panakudakudwa na, da ito'y libro iti Aramid. Nang nangruna iti kapitulo 1. Tano kikitaan tayo iti Pastor, da iti kapitulo 1, adda iti 28 a bersikulo na. Tapno, ayda na gayam ka nakabsat na laklaka tayo nga mapidot ken maala iti bugas na da ito'y kapitulo 1, kitaan tayo man no kasano nga nagudwa-gudwa da ito'y. Tapno iti kasta, into no lukibinyo ti Biblayo, nalaka tayo nga mawatan, no anya iti kay papanan na, Pastor. Ket iti bersikulo 1 kon 3, saritaan na da ito'y, nga iti libro iti Aramid, Pastor, ket naisurat da ito'y kin ni Theophilus nga nakay-adresan na nga umawat da ito'y asurat. Anya man iti makita, Pastor, iti bersikulo 4 hinggan 8. Deto'y, no basaan tayo ti bersikulo 4 aging gana ti 8, deto'y ket may papanti kari. Kari, iti Espiritu Santo, Pastor. Sa nga no makita tayo, ken adalon tayo, dayjay role iti Espiritu Santo. Trabaho ti Espiritu Santo, dito'y tayo nga mapaneknekan, nga babaan ti pannakabalin ti Espiritu Santo, nadagayam ti pannakabalin kadagiti amin, nga agsaksi. Iti Ebanghelyo, may papan kiniapo tayo ng Yesu Kristo. So nga gagayam ken kakabsat, dito gayam bersikulo 4, ginggana ti 8, ipanpaneknek na launay, nga ti tumunggal may sa kada tayo, ket addaan iti oportunidad nga mangawat ti Banghelyo, babaan ti pannakabalin iti Espiritu Santo. Kaya't nga saritaan, nawan ti Espiritu Santo kada tayo, ni kaano man, saan tayo ngaykan ti dakkel akay papanan, iti Ebanghelyo kadag iti panagbiag tayo. Well, thank you, Pastor. Kaya no itultuloy ta di jay, manipod 9 hinggan 11, iti kapitulo 1, itatay man nga makita, iti panagpangato na pa Jesus nga mapan di langit. Nga mangkitkita idi kadagiti adalan na. Kaya nang orgasawen, Pastor, no kasano nga nakita dagiti imunang adalan idi na pa Jesus nga nagpalangit, intunumay kastantumot iti panakakita tayo. So nga ayatan nagagayem ken kakabsat, anyan nga nagsayat da iti nga gundaway. Nga idi dagiti adalan ket nakita da na pa Jesus nga nagpangato, intunumay isuna kastantumot lang iti panakakita tayo. Pastor, anya ba iti makita iti bersikulo 12 hinggan 14, iti kapitulo 1 mo lang. Ti nabasaan tayo ken adalon tayo dati bersikulo 12 hinggan ti 14, ket iti sentro na, Pastor, ket isudayjay kay papanan ti panagkararag. Nga gayam gababaan ti panagkararag, ken kanayon a panagkarkararag di aperum nga ibagbagada, nagapo dagiti tattao na mati kini Apo Dios ket adwan dati panagkarkararag, ket daytoy gayam iti sikreto, iti panangawat, iti Espiritu Santo. Isu nga rod ayaten nga kagayem ken kakabsat, adda ti programa ti misyon tayo, may papan iti care group ministry. Nga babaan dagiti mamati kini Apo Dios, ket agrupo-grupo da, tapno ti kasta ket ipanda ikararagan dagiti kakabsat a mamati, tapno titong manggal maysa, ket
maawat namot iti parangkap ti Espiritu Santo, mapabileg iti panagpamati, iti tumunggal maysa. Isu nga dahito leksyon tayo, Pastor, ket tuktukuyin na launa iti versikulo 12, aging gana ti 14, iti kinapateg ti kararag, nga dahito gayam ti tulbek tayo, tapno ti kasta, maawat tayo ti parangkap ti Espiritu Santo. Kaya no, itulog tayo pa iti Pastor, manipod, versikulo 15 gana 20, inladawan na mo, no kasano ni Judas, kung nagbaling nga Judas. Yeah. Tada ito yung sarsaritaan namin daytoy. Nukit kita daytoy, Pastor, dakil una iti kay papanan na, no apay nga nailanad daytoy pakistoryahan ni Judas, tapno, ammo tayo, no anya iti nagtungpalan na, tapno da jay naramid na, kat saan tayo mat nga usaren, nga pakasursuruan tayo daytoy. Pastor, iso nga, rumbang launay nga dalan tayo mo daytoy. Kan, iti lipas na dayta, manipod 21 ken 20 ti umuna nga kapitulo, idin nga kiniltay na iti biyag na pastor ni Judas, sino katanda mo lang nga tinsukada ket ni Matias. Ay na nakakabsat, daytoy iti panaka gudu-guduana, iti libro iti Aramid, nang nangruna iti kapitulo 1. Ket daytoy, dakkel iti pagbanagan na nuapay, nga iti iglesia ket nayanak. Iti daytoy nga kanito, Pastor, nukit kitanta, kasano da kadi nga kinita ni Apo Jesus iti panawanda gamin, dagiti tattao iti ururayan da, iti umay nga Mesias, nga mang lapsot kadakwada, iti pagarian iti Roma. Ngayon, iti umay na Apo Jesus, ket sabali nga Bisaya iti may. Now, kasano, Pastor, nga kinita, iti daan nga tulag, iti umay nga Bisaya amang isalakan. Ket daytoy saritaan na iti dualaan, Pastor. Anya iti kunana iti Salmo 89, 3 ken 4. Anya iti sarsaritaan na daytoy nga banag. Ay ito nakapsat, makipagukrad kayo iti Biblia kada kami, iti Salmo 89, 3 ken 4. Anya iti sarsaritaan na daytoy nga bersikulo. Iti kastoy ti kunana ti Salmo 89 versikulo 3 ken 4. Nangaramidak ti tulag kadagiti pinilik, insapatak ken David nga dipen ko. Ti kapututam ipasdek kunto nga agnanayon, ken patak direkto ti trunom, agingga kadagiti amin akap kapututan. No, kita da ti Pastor, ay ito na gayam kinakabsat, itururayan da nga mangisalakan, ket naarian. Dahil nga naarian nga mangisalakan, ket handa matlangan nga maurayan. Anya nga rod iti napasama, ket dayjay ekspektaran da nga umay, saan mo, no digidi, dayjay opposite na. Ti imay. Anya ti imay. Iti Isaiah 53, 2 ingana 5. Anya ti sarsaritaan na dita, Pastor. Isaiah 53, 2 ingana 5. Kastoy ti kunana, taiso di makkel iti sangwanan na, akas maysa a naganos amula, ken akas maysa a ramot ngagtaod iti namaga adaga. Isu amin, isu awan ti buya na, wenno sayaat na. Ket isu makita tayo, awan ti kinaimnas na, tapno tarigagayan niyo kuma. Versikulo 3. Isu nauuyaw, ken binaybayan dagiti tattao, maysa a tao ti labladingit, ken nakamammo ti liday, ket naumumsi akas maysa a tao aken kuana, dagiti tattao ilingid da ti rupada, ket di tayo impatpateg. Pudno nga isu intured na dagiti liday tayo, ken inawit na dagiti ladingit tayo, nupay kasta isu impato tayo anasaplit, nakabil iti Diyos, ken napagsagaba. Ngem isu nasugsugat agapu kadagiti labsing tayo, isu napalitem agapu kadagiti kinadakes tayo, ti dusa ti pakaikapyaan tayo
na ipatay ken kuana. Ket gapu kadagiti saplit na maagasan tayo. So ano kita dito yan, Pastor, DJ Dua, pururayan da iti umay nga naariyan ang Misyas, ngem iti umay, ket maysa nga misaya a nagsagaba. So nga iti daytoy nga gundaway, Pastor, ket nang iti buya kadakwada, nga iti umay gayam ket saan nga naariyan, no di kiti umay amang isalakan. Itatan, Pastor, kasano nga iti mission iti iglesia ket na iladawan. Sigun di binasa tatatay ijay aramid 1:8 nga iso ti kay punganan na da eleksyon tayo, kasano iti mission ket limawa ken dimakel, Pastor. Ti may nga makitak dito'y pastor, ket isu dayjay regalo ti Espiritu Santo. Isu dayjay talaga tinangan anay kada tayo, tapno ti kasta makipasik tayo met dayjay panagsagaba ni Apo Jesus. Tapno uray mampay no makapadas tayo kadagiti pait saplit ti panagbiag gapo di ebanghelyo nga inawat tayo kini Apo Jesus ket iti Espiritu Santo gaya mangted ti tured kada tayo mangted iti mangan anay kada tayo tapno dagiti nga mapadasan ken impapadas ni Apo Jesus a kapadasan tayo agbalin lat taga bendisyon. Isu nga yaten nga kagayem ken kakabsat. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo ket isu nga talaga iti mangted ti pannakapnek tayo. Nga amin dagiti masango tayo nga panubok suot ti panagbiag. Nugayam kadwa ti Espiritu Santo ket agbalin amin nga bendisyon dayjay nga isu ti pannakan-anay tayo amamati ken dayjay ebanghelyo ket isu ti agari kada tayo, Pastor. Ti may kadua, Pastor, nga makita ti dijay sa lang nga disako ti Espiritu Santo, iti may kadua, ket pagrebangan tapno ag saksi. Daytoy ket ti iglesia na ited nga trabaho na daytoy. Tapno adda iti pagrebangan da. Isu nga ayta nagayem ken kakabsat no nagbalin tayo kamkamang ti iglesia, maysa nga inawat tayo ket agbalin tayo nga paset nga ited iti damag ti panakaisalakan kadagiti sabali nga tattao. Anya pa iti may katlo, Pastor? Ti may katlo nga makitak, Pastor, may papanda di plano ti misyon. Plano tapno ti kasta dayjay ebanghelyo ket naurnos latta iti panakaiwaragawag na. Tonoawan ti plano may papanda dayjay panangis bingay iti ebanghelyo ket daytoy nga ebanghelyo gayam saan nga mananay agbalin nga watak-watak nga wan iti nakaisentruan na. Isu nga ayaten nga kakabsat tigayam panagbasa tayo ken panangadal tayo dayjay misyon tayo ngagbalin nga saksi ni Apo Dios masapul nga patigkeren tayo planuen tayo nga nasayaat tapno ti kasta dayjay ebanghelyo ket agbalin nga bendisyon dagiti sabsabali saan ket ngagbalin nga saplit, Pastor. Well, tapos iti may katlo ket may kapat kung nakiti, Pastor, ket makita tayo no kasano nga naaramid iti pannakayalatiw na iti damag iti pannakay salakan. Ket daytoy babaen iti panangimulad da kadagiti iglesia. Pastor, anya kadi iti nangisagana kadagiti umunang iglesia iti Pentecostes. Kasaludan nga nangisagana daytoy. Anya ti sarsaritaan na ti aramid 1 versikulo 14. Kastoy ti kunana, amin dagitoy nagmaymaysada, ang nagtuloy iti panagkarkararag, agraman kadagiti babae, ken ni Maria, nga ina ni Jesus, ken kadagiti kakabsat na alalaki. Well, so ano, makita ta dito yan, Pastor, adda iti 5 nga maysa nga nagmaymaysaan da. No, kita tayo ko na dyan, nagmaymaysada a nagkararag. Hanla nga da dyan, nagmaymaysada pa nga nagdaydayaw kinna po Diyos ijay templo. When? May kadlo, nagmaymaysada pa nga impakawan dagiti basbasol da. Nagmaymaysada pa nga sinukimat iti bagbagida, ken nagmaymaysada nga inidyan iti basol. Daytoy iti nangisagana kadakwada, Pastor, iti panangsagrabda iti Pentecostes. So nga ito nagagayem ken kakabsat iti daytoy nga gundaway. Rumbang launay nga makita tayo nga
sagbay iti maysa nga mamati, ket daan iti nananay nga plano iti panangasaba, kasapulan iti maysa nga tao, mariknana pay iti bagina nga umuna, iti pannakay salakan. Ken iti may kadwa, iti panagsaksi iti iglesia, kasapulan nga adda ti pannakabalin, iti Espiritu Santo. Ayatan agagayem ken kakabsat, iti daytoy nga gundaway, nakita tayo no kasatno, ngrimmangay iti iglesia, iti panagsaksida manipod iti Jerusalem. Ta iti balegi na ited kadakwada, babaan iti tulong iti Espiritu Santo. So iti daytoy gayem, iti libro iti aramid, dakkel iti kay papanan na, no makita tayo, no anya iti pagrebangan tayo nga aramiden. Pastor, anya pa iti may bagam kadagiti kakabsat, nga mangted iti karit kadakwada. Iti, kaya't kuman nga subyanan tayo ti libro iti Isaiah, Pastor. Nang nangruna igi Kapitulo 43, versikulo 12. Kastoy man ti kayat kong ibingay. Kunana ditoy, ipablaak ko, ken insalakan ko, ken impakitak, ket awan asabali agan ganlaet a Diyos kada kayo. Gapuna, ada kayo dagiti saksik kuna ni Hoba, ket siyak ti Diyosyo. Ti kayat ko nga ibati dito'y pastor, kenayaten nga gagayem ken kakapsat. Iti palagip ni Apo Diyos kada tayo, iti panagbalin tayo gayam nga saksi, ket idyanan tayo, iwaksi tayo dagiti na ariyan nga Judyosen. Judyosen gayam nga iso ti manglaped kada tayo, iti panakipasik tayo iti banghelyo ni Apo Jesus. Tapno nastanan anay tayo nga makipasek ti banghelyo, dagiti amin kuma nga mangted iti banbanag nga mangigawid kada ti banghelyo, inuten tayo, ken ikaten tayo kuman, tapno ti kasta agari iti banghelyo, ket isu iti agbaling nga sentrumot, kadagiti panagbiag tayo. Ayaten nga gayem ken kakabsat. Ayaten nga kakabsat, agyaman kami iti gundaway nga kadayo kada kami, iti daytoy nga panagadal tayo iti nasantuan na kasuratan. Kitawisan na kayo iti maysa panag kararag. Naindaklan nga Diyos sa mami anay langitan. Agyaman kami iti ayat mo kada kami, kanda iti sasaom nga iso ng pakirid manen iti pamati mi. Agyaman kami iti panangdengeg mo dito kararag mi tinagan na po may Jesus. Amen. Ayatan nagagayem ken kakabsat, iti daytoy nga gundaway, awisan da kay tumanan iti panagadal iti kastoy tumudla nga tiyempo. Ken kastamot Pastor Gaspar, agyaman tayo iti gundaway nga kaddam, ket Dios iti agina kanyam. Ken kastamot kada kayo, pamindisyon kaditi langit iti sagrapin nyo, nga imbag nga aldaw yo amin ayatan nga kakabsat.